nou bizin fer bien, bien atansion, parski mwa, seki mo swete, biensir, li pa fer mwa plezir ki pri petrol ogmante, me, kouma mo dir, nou bizin pran prekosion ki bann danre de baz, kouma diri, lafarinn, kouma gaz, ki dayer, mo mem mo ti bese. Alor, mo pa le ki sa ena enn reperkision, sa kou la, tou bann danre la ogmante. Exakteman, ena enn krint ki antre tansion dipin monte, bann fre transpor monte, eski ena enn posibilite? Me, get sa, mo lobzektif se ki, malgre ki finn ena sa ogmantasion dan pri la, nou sey gete ki manier nou limit le reperkision de sa ogmantasion la. E o nivo delo? Delo, o nivo delo, ena konsiltan ki'nn travay, ena bann rekomandasion ki'nn fer, e sa osi, mo dir enn zafer, kan inn fer bann rekomandasion, nou pankor ariv a enn diskision o nivo de tou bann minis o nivo di gouvernman. Donk, ena travay ki ankor bizin fer. Lerla nou kapav ariv a enn, enn fwa nou ariv a enn konklizion. Enn tipe avek ladat 14 zilye pou enn tipe Koup di Mond, li pa enn... Bon, mwa, mo pa, ou kone, mo travay, mo pa travay an fonksion de, sipa ena Koup di Mond oubien ena enn koup ayer. Mwa, mo get dapre mo kalandriye, mo get dapre mo travay. E pou mwa, mo trouv ladat ki li ti apropriye, ki nou swazir, se le 14. Bon, mo konpran se Koup di Mond, se louvertir, sa zour la. Me se le swar. Le 16. Non, lapremidi. Le 16, non? Le 16, je crois. Le 16, ah, le 16 ki fer louvertir? Je pense, oui. Mo pa kone kan. Samedi. Le lendemain. Non, mo krwar ena enn ti seremoni sa zour la. Me mo kone boukou dimoun pa. Mais pour vous, ce sera une nouvelle, une Coupe du Monde. Enn lot koup ankor. Ou finn pran konesans di rapor le komite konsern reform elektoral? Wi, mo finn pran, biensir, zot inn remet mwa le rapor. E li vre, dayer, ki mo telman pri o nivo de la preparasion di bidze, ki mo'nn dimann enn tipe letan. Sito, biensir, le bidze termine, be, li pou enn de bann priorite. Mo pou atak mwa a sa, e le gouvernman, nou ava, biensir, diskite. Donk, e kouma zot tou kone, li enn zafer bien konplike, hein. Li pa enn zafer fasil, li enn zafer bien konplike. Donk, ena enpe travay ki bizin kontigne fer lor la.